Thaina mamangayda yamna lairabi ibeton kaubi hanubi ama lairami. Mahakna hingnabagidamag nga phaduna yamna kanna honajay. Mahaksi asuki matik yamna lairabi nupini. Mana phariba nga aduna pikliba maraibag thiraba mama mapa nauna kainakraba sahi tarani thoi khaktamag ngairiba masunupa poirei makhoi anigi sanaba konaboy konadaboy honajarami. Poirei mabokpu yamna luna khanjaba maboktagi henba kana amata leite haina khanjaba misak amani. Nungti numit khudingi mahaksu maboki matung inaduna achauba pat aduda chatuna nga phamin nei. Mahakna hek ngamliba makhai maboki mateng adum pangi. Masida natana pikliba mahaki thamoina matomta wahang amadi itat tatana hangjarame. Madudi karamba matamda mahakna samu pangal chawraktuna solabi mabokpu nungaina thamba ngamdoribano haiba asini. Mahaki masak matoksi asuki matik ningthijay mabu hek ubamaktada leibak aduki miyamna nungsiba phawramme. Maramasina nungtigi mahakna kaithelda nga yonba lakpa matamda mahaki nga adu kaithel yodana lambida lakpa miyoisingna leibibada loikhibana ayambani. Adubu laibak thiba amana ibetonsi asuki matik yamna ahal osilaklamme. Mahaki maya pumba ahal matam oirakpana loina tekhiduna supnatangi maya amakaktamag ngaihawramme. Mahaki mangaktu mangai niktuna matam supada niklamme. Nungti numit khudingi ayuk anganba matamda mahakna tekta kaitana mitkap thorakpa matamda mahakna khanjaribasi mahakna hingadaba matamsi nongmaninidi lairiba male haiba asini. Numidangi matamdana nungsiraba masunupa poireita wakhal loksing oiba yaba wari kaya ama tattana libi. Hayeng karigumba mahakna laikhidaba thoklabasu kamdongna naitom hingani haibana singba itat tatana takpiramme. Mahakna yamna toina masunupada haiba wafam ama khakti atai ama natte ngami ama oiba haibasi matau kamdongna oidoribano haiba asini. Nongma ahingi matamda hanubi ibeton masa yamna sontharakpagum tawraklamme. Holiba sordu maning mamang isam samnaramde. Maboki matau aduda poirei wakhal yamna wajaramme. Solabi mabokpu chajat konsillaga kaplamme. Abok nang aibu thadoktuna chatkenu matam khara leirabadi nasu aihak bangal mapung pharagani. Madudagidi aina sunomduna abokpu nungaina thamlagadabani. Aikhoigi phajaraba yum nungsiraba inkhol ama aina soidana laigani. Abok leitrabadi aigi punsidi kari oihogani. Pumnamak ihang hanghuragani abok asum haina kaplamme. Masugi khazaida tarakliba mapidu nungsina solabi hanubiduna taithokpiramme. Aduga nokphet tongna nungsina masunupada yenglaga hairaklamme. Aboki poirei karigi isuna adumna kaplibano kakkano. Nupa masanabu adumna kappa haunade. Nupa majadaba na tawdo aboki mangda utkanune. Se yengoi abok wa haige. Aina nangbu kaidawnungda natomta hondoklamloi. Abokna laikhidaba thoklabasu isugidamak ngakpi senbinaba matik mayai leiraba karigumba posak anikhak aina piramgadawribanine. Posak anidugi mayaina leibak ningthongna phawba isubu kalakningai oigadawribani. Makhoina tanduna phanglaroidaba atangba posak anikhakni. Abok wa haige muna taw. Ngasidagi sahi kayagi mamangda nongma aihakna lairembi anigi mathamoi penanaba thabak ama tawke. Maramasina makhoi anina nangbu matam supada ngakpi senbigani. Nangi hek darkar oiba matam khudingda makhoina nangidamak lepirakadawribanine. Maboki wa adu tavada poirei yamna khangningba amaga loinana mabokta lairembi anidugi maramda hanglaklamme. Ibetona amok tapna khumlaklamme. Yengoi iboki poirei ngasidi matam koinagi mamangda aina kanasu khanghandana lotuna thamlakpa warise nangonda hairage. Wafamse nang kana amatada haidokpa yadeko. Ngasidagi sahi taragi mamangi warine. Nangna pisak piklingai nongma anganba ayuki matamda aihakna sauraba ipak amagi mapanda
ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯣ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯌꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯐꯥꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯠꯇꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯄꯨꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯕꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯂꯛꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯞꯇꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯧ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯣꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯗꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯁꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯅꯤꯡꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯅꯤꯍꯟꯖꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯅꯤꯖꯔꯛꯎ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯖꯤꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇꯣ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯂꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯦꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯈꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯖꯅꯤꯡꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯅꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯔꯜ ꯅꯊꯨꯝ, ꯁꯛꯇꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯜꯍꯧꯒꯦ, ꯂꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ, ꯍꯣ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯣ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯔꯤ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯆꯦꯠ パイꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯖꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ, ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯅꯤꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯕꯣꯛꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯜ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ
ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯌꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ, ꯑꯋꯥꯕꯇꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯦꯛꯂꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯣꯠꯆꯩꯗꯨ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯇꯨ ꯖꯣꯝ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯨꯏꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ, ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯇꯃꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯣꯏꯔꯩ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯜꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ, ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ
mateng pangdoribani hairamme. Poireina asum yenglakpa matamda nung mayam adugi marakta sithek naina masin tumtak taba hek yengbada mayam marak adudagi tongan taduna leiba nung ama uraklamme. Madu hek urubada khanghaudana poireina mahakpu pokpa mapabungbu khangning ningsinglaklamme. Mangonda thauna ama hapagum tawraklamme. Maramaduna nungdu tap launa paiduna makutna setna paisinkhre. Adumna hek tawbagadi poiregi masadu yengbada yamna matik magul leiba athauba misak amagum uraklamme. Aduga amok atopa lairembiduna hairaklamme. Ainasu nangonda magul leiba posakhara pikigadaba watle. Asi haiduna lairembi aduna mitrang tawduna mahaki khut yet adudagi phajaraba lanphamda setnanaba pizol amakhak puthoraklamme. Aduga oi thangba makuttagina magul leiraba lupa masugi khaw amakhak puthoraklamme. Hairiba posak anidu poireida sesinbire makutta pairiba nungna saba khulai adumaga khaw aduga masada tholiba phi aduga hek yengbada poiresi ningthau masa ama malamme. Mataudu ubada mabok ibetondi mamittagi mapi tana kaplamme. Asumna poireina tawgadaba thabak pumnamak sinaramlaga lairembi anidu mangkhre. Masidagi poireina amuk mabokki manakta sangsinduna khu kunduna mabokta yaiphamangol nijaramme. Ivetona masugi makokta tapna nanthabiduna hairaklamme. Abokki nungsiba nahakna pangthokadoriba thabak pumnamak mai pakna pangthokpa ngamba oyo. Nahakna asumba lambi aduda asoi angam yaudana adumak satuna panthungphamdu mai pakna yauba ngamba oijauko. Adubune sunupa nangna ngasi niriba borse abokidi apenbati oide. Abokna khalubana nahak masagi oiba yaifaba oigadaba bor amani jarabadi haina khalubane. Adubune phare haukrabadi haukre. Haujikti nahakna pangthoke khanba thabakto mai pakna pangthokpa ngamba oyo. Masidagi ahingi matam oiraklabada poirei amadi mabok tumthanakhre. Poirei di anganga oibane hek hipthabaga adumak ningaidana tumkhre. Adubu mabok ibetondi tumthaba yaramde. Masugi nungsiba maithong yengduna mamitagi mapi leppa leitana sintharamme. Numit adu haukiduna mathangi ayukni nong hek nganbaga lairembi anina pirakpa kudol malangba amadi nongthang makhoi anina poireibu haudoklamme. Makhoina haudoraklibadu magi oiba marolda haudorakpani. Adubu poireinadi lairembi anidugi thaujal phangba oibana makhoi anigi marol mahakna khanglamme. Asumna poirei maboktagi bidai lauramlaga mahaki khongloi oigadoriba marup aniduga loinana siba naidaba konungdu tamna laklamme. Usek malangbana mahaki kokthak aduda pairamme. Aduga nongthangna mahaki yet thangbanakan adomda satlamme. Asumna phana yamna thapna satlaba matungda khanghaudana nongthangna kanagumba mioi kharaga wari sanabagum tawraklamme. Mahaki matau aduda poireina malangbada mahakna sanaribadu kanagano hanglamme. Malangbana amuk poireida mahakna wari sanaribasi leimaida satliba kakseng sangu adudani hairaklamme. Poireina mahaksu leimaida nonthaduna yengluba kandadi kakseng sangu amana makhoigi leijaba mapot masai mayam ama puduna satpa uramme. Matam asida usik malangbana makha tana kaksenggi lusingbaduna hanglamme. Ho kaksenggi lusingba nakhoina satlibadubu kadaidano? Kaksenggi lusingbaduna khumlaklamme. Itaw mayam aikhoisi siba naidaba konung hariba mafamduda satlibani. Asomna haujikti makhoi punna kakseng sangu adusu yauna siba naidaba konungduda lakminnare. Khara amuk satlaba matungda kaukjeng sangu, khoi sangu amasung kurak sangu mathang lambida thengnabadagi makhoi punna apunba marup amagi kangbugum siba naidaba konungdu tamna lakminnaramme. Pungja kharagi oina makhoi punna setna khainaba yadraba marup singum harauna khongsat adu lakminnaramme. Ngaihaki matungda makhoi mayamna yamna phajaraba leikol gumlaba makhal kayagi leirangtana thanna satkairaba mafam ama thengnaramme. Mafamdugi phajabana makhoi mayamdu pungau hek ngauhollamme. Masidagi kurak sangu aduna hairaklamme.
Itaw mayam, mafam asidagi, hena phajaba, hena nungaigadaba, mafam atay atopada amuk leireroy. Aduna nakhoi mayam, siba naidaba konungki wakhaldo thadoklo. Mafam asida nungaina aikhoi punna hingminarasi. Kurak sangudugi wa atuda poireisu thamoida yaningbagum phauramme. Tanja asimaktada malangba amadi nongthang makhoi anina kurak sangu aduda makhoidi makha tana adumak satkhini. Aikhoina satkadaba lambi asi yamna sangi. Ngaihakki nungaibana tungda oirakadaba awabadu khanthakho hairamme. Wafam sitavada poireigi wakhalda lairembi aniduna siba naidaba konungdu tamna chatpa matamda kaidaunungdasu kana gumbana yelhanganu leptana adumak chatkho haibadu khangning ningsinglamme. Kurak sangu aduna hairaklamme makhoisi ngarangdi apikpa paiba ngamdaba tin ngakta oirambani adubu ngasidi kurak ngakta amuk oina ole aduga hayengna amuk kari oirakani khangdre sikhibasu yai aduna aikhoidi ngasi hariba numit asida nungai thokna mafam asida lehaurage haina hairakki. Asumna hairabaduda kurak sangudu mafam aduda thanamlaga makhoi ataidudi leptana amuk chatpa hauраklamme. Asum lakwana numit yungba matam oiraklabada kaujeng sangu aduna amuk poireida hairamme. Itaw poirei nungsagi maisa asisu asum saba hengalakli. Aduna mafam asida ngaihaktang pothakhisi. Aduga horen nungsagi maisa asina khara taptharaklaba kan aduda amuk makha tana chatsi. Aikhoi mayamna nahakna nungaina pothanabagidamag nungsiba isai sakpige. Kaujeng sangudugi wadu tabada UCHEK malangbana amuk mateng pangsiladuna poireida makhoidi isai phajaba yamna sakpani aduna ngaihak isai taduna pothakho hairamme. Poireisu makhoina haribaduna sumgadra haina khalaklamme. Tanja asimaktada nongthangna yamna kanna khonglakki. Makoldu tabada poirei lairembi aniduna hairakhiba wafamdu khangning ningsinglaklamme. Maramasina mahak kaujeng sangu aduna haribo wa adu yaramdana makha tana adumag leptana satpa haurakki. Numidang waramgi matam oisilaklabada khoi sangudu khanghaudana mamai leiduna hankiba hauраklamme. Makhoigi mataw aduda poireina kadaida chatkadoribano haina hanglamme. Khoi sangu aduna makhoidi makha taba khongchit asibu chatpa ngamlaroi. Hayeng ayuk hek nonganbaga aikhoina tawgadaba thabak thawgai ama lehauri. Aikhoigi oinadi thabak haiba asina khwaidagi maruni thabak lepa yade. Aduna makhoina hankrage makha tana siba naidaba konung aduda aikhoi chatlaroi hairamme. Asum tawna khoi sangu adudi mayum maikaida pangkhre. Poireidi numit tasalakpa aduda manak nakpada laiba mafam saba ama yenglaga magi khongloi aduga punna ahing leklamme. Mathamoidasu ahanba numit asimadi mahakna ningthina mai pakna sangsinba ngamle khanbada mathamoi khara chauthokchaba phauраmme. Asumna numittu haukiduna mathangi numit oirakle. Malangbana poireibu hauduklamme. Makhoigi khongchit adubu makha tana chatlasi hairamme. Matamasida nongthangna khumlakki. Itawsa aikhoina ngarang nongmagi khongchattu leptana laklabanina mafam sidagi siba naidaba konungduda yogadabase panglap laplam laroi haina khalle. Aduna horel nungthil phawbadang mafam asida potharaga lekhisi. Aduga nungsa khara nemtharakpa matam aduaida makha tana amuk khongchattu haurasi. Huidugi wadu tabada UCHEK malangbana amuk hairamme. Itaw nahakna khalibadu aranbane. Ngarang aikhoina lakhiba lambi aduda kari amata awaba nangkhide. Adubu ngasi aikhoina chatkadoriba lambi asidi yamna awaba nangdoribani. Adugisu mathakta nungju nungsase ngasidi karigumba mawong khara aina uba phangi. Aduna itawsa thintaragumsi chatnaba tawsi. Matawasumna makhoi makha tana amuk chatpa hawi. Haibaga tawbaga lambidu asuki matik yamna phalamde. Makhoigi oi thangbanakan adudana ithak ipom kallaba ipak masa amana akanba isingi ireiga loinana selamme. Aduga yet thangbanakan adomdana sauraba singjau kayana pan oina ngaktuna thamme. Asum tawna makhoina leptana lakpana kona thangdadi yamna pak sauraba gehu pambi mayam ama hauba lobuk amada thonglare.
amunbagi hu sarong kayana zum launa palibadu ubada adukki matik thamoi sumhatningai ki matongni amasung makhoi yamna nungairamme ngaihaksu mafam aduda question chenduna sanarame tanja asida poireina yamna phajaraba sabada hauragadaba kharsa amum amakhak makhoidagi panglap laptana leptuna leiba urakke poireina tapna mahakki manakta sangsillamme adubu mahakna hek sangsilakpaga kharsa adusu hektamak senba hauke aduga mahakna hek chatpa leplagana kharsa adusu leptuna mangonda yenglaga lei mataw aduda nongthangna hairakke itaw masigi kharsa amam asigi matawsi usitmande aduna aihak mabu tanarakke nahaknasu mabu tanarau horen numidangi hauraba saklensi kharsa asina ohensi matamaduda poireina malangbada yenglakpa matamdadi UCHEK malangbadi mafam aduaida lairamdre ngaknaduna mahakna nongthangda malangbadi haina hanglamme adubu nongthangna thawa isa sadana khumlaklamme itaw mahakti UCHEK ni koipai paiduna sanaramgani karigidamak aikhoina mahakki warugadoribano horen kharsasi saba matamdasu mahakti yawgadaba natte aduga aikhoi ani khaktamak sagadabani maramasina itaw mahakti lainingba mafamda adum laisanu kona thirasi haujiki oinadi kharsase hana phananaba tausi asomna hainaraba matungda makhoi ani kharsadubu koitan tanaba hauraklamme kharsa adusu songduna maikai salai khangdana koichen chelamme kona thangdadi manak nakpa aduaida lairiba umang masa amada sensinkhre nongthangdi karisu leitraba kharsa amum mahakna makhoibu mapum thitpa makai laknei haina khanduna yamna sauba haurakki aduga tamthiraba sa amagum mamit anidu ngangsilaklaga kharsadubu yamna kanna tanaraklamme poireisu adu mangai kharsadubu handakti soidana pharagi matagum yamna kanna sensillamme adubu khanghaude mahak amadi mahakki marup nongthang makhoi animak sauraba kom amada puthaduna tasinkre komdu hanana mangjungnana kanagumba amana semduna thamlamba oigani komdugi mathaktana akangbo unana kupsillaga komdubu udanaba haiduna ningthina semduna thamlamme adumna kom aduda tasinkhibagi sena aduna poirei amadi nongthang wakhal ngaihak manglamme adubu makhoina wakhal tarakpa matamda makhoina tanarakhiba kharsa amam aduna noktuna hairakki he apangbasa nakhoibu aina moithiam tawduna kharsa ama onduna mafam asida tasil hananaba sinkhibani aihaksi kaisal ningthogi loinabi kaisal amom amani ngasidi nakhoi animak aikhoigi sinjak oiragadabani asi hairamlaga kharsa amomdo adum mangkhre nongthangna amok wakhal nungaitana hairakki itaw lairembiduna haikhibu wadu asumba oiramle karigumba aina haiba wada nahakna laurabadi awaba khudongthiba tagani haikhibado haujikti nahakna aigi wa laurubadagi awafamda taredo aikhoigi punsi se haujikti loibaga chap manare poireina hairamme itaw adumna wakhal sonthagano aikhoi upayama tawraga mafam sidagi nanthoknaba hotnagadabani masidagi mahak karamna mafamdudagi nanthokani haiduna pambai thiba hauraklamme adubu khantharuba mikupta mahakti yamna angang oiri aduna karigumba horen kaisal ningthaudu lakpa tarabasu mahakna mayoknaba ngamloi aduga amuk mafam sidagi senthokhigia hairabasu kom asidi asukki matik lubana mahakna kakhatuna kom asidagi thokhiba haiba adumasu oithoklaroi wafam amani asa pumba mangsilaklabada mahak wakhal sontharaklammi mafam asida siba ngaiba tare haina khalamme magi matau urubada nongthangna hairakki itaw nahakna aibu pamduna yamna kanna langkhatlabadi kom asi lanthokpa ngambasu yai karigumba aina kom asidagi lanthoklabadi upai ama yenglaga nahakpu amuk singkhatke wafamdu tavada poirei thajabadi khara watlamme maramdi asuk yamna chawkhraba hui asibu kamdongna mahakna taraina hektamak langkhatpa ngamdoribano adubu mahak upai leitabana mahakki leijaba pangal thongna pumnamak puthuklaga nongthangbu komdudagi langkhatlamme ahumlak langkhatlaba phawba mai paklamde adudagidi
Marirak suba oina langkhatluba matamda laibak phabana nongthangna ugi mara akanba amada mayana sikpadagi mahak khot khotuna komdudagi tholakpa ngamlamme. Kudak aduda mahak manak nakpa adwaida lairamba akanba uri ama thadharaklamme aduga hairakki. Itaw poirei se masigi uri asida yanbirao. Thuro itaw mafam aswaida kaisal khongbagi makhol aina tare. Poireisu mahakki thongna pangal pumnamak puthuklaga komdudagi kakhalaklamme aduga thuna mahakki phirol amuk hanna sesinduna mahakki makhutta nungna saba khulai duma paiduna manak adwaida hauba asauba uzaw amagi marumda lumlaga laiki. Adubu mahak wakhal ama laktuna thuna manak adwaida taramba uri khara khulammi lirung ten ama khudakta semlammi. Ikoi kuidana yamna tamthiraba kaisaldu akibaki masak phangna law khonglaga mahakki maikai tamna sensilaklammi. Tanja asida poireina mahakki lirung tendu tenga thongduna kapsilli adubu laibak thibani tendu kaisal adudadi palhaudre. Masidagi nongthangna yamna thuna sensinduna kaisal aduga mayoknarammi. Mahakna phana kana hotnarabasu kaisal aduna laksaraklammi mahakpu hatkigadabagi tawraklammi. Matam aduda poireina anirak suba oina yamna thuna ten kaplammi kaisal dugi puksap oirapna tenjai aduna palammi. Marin khaba kaisal oibana mahakka lamba pariba nongthangbu hayatuna inthoklammi aduga poirei tamna kanna songsilaklammi. Mahakki mataw aduda poirei thawai manglagani khanduna manglaga lei. Adubu mahak khonglei thuna mahakki nungna saba khulaidu paiduna lairembi ani dugi mingkhai solaga songsilakliba kaisal dugi mathabakta khulai aduna thilammi. Angakpagi matawni kaisal du khudak aduda mathwai thakre. Matam asimakti amam angan sinarakpa matam yasanglakpa matamni. Poirei mahakki solabi mabokpo khangning ningsinglaklammi. Kamdawna mahakna masagi thawai asibu kauthoktuna kharsa amomdugi langda thururibano. Haujikti mahak numit asima mangkhrabanina siba naidaba konung aduda matam sana yauba ngamkhigadra. Karigumba ngamhaudragana mahakna mafam khangdana mayagi leibakta amuk hanna halakpham khangdana mangkhragani aduga mahakki solabi mabok adusu lairamden pangkhragani. Masi khanbada mahak thamoi sokna kaplammi. Magi amata ngaihoraba khongloi nongthangbu chetna konjai. Nongthangna amuk hairaklammi. Itaw kaisal ningthosibaki pausi kaisal ningthosigi manaw nupana soidana mak taramlagani. Matam asisu thengzilakle. Aikhoina mafam kadaidabu lotkadoribano. Kamdawna masing yamkhraba kaisal sing asiga mayok yagani. Mitna kupada makhoidi mafam asida yoksilaklagani do. Upay leitabana makhoi ani siba ngaiba tare. Matam asida apikpa khonjel amana mahakpu kauraklammi. Khonjel du atay kanagi natte mahakki marup UCHEK malangbani. Poireisu mahakki mangluraba marup aduna halakpa aduda yamna harawrammi. Malangbana amuk hairakki. Itaw nakhoi wakhal waganu. Kaisal sing adu mafam asidagi phana yamna lapna leiri. Aikhoina mafamsi thadoktuna chenkhiba soidana nangni. La'o matam asisu thengzilakle. Aina nungsiba isaygi sur ama ngangduna maikai taklage. Mambanina nakhoina aigi itung inaduna lakpadu uraroi. Aduna aigi khonjel asigi tung inaduna lakpiro. Aduga itaw ayhakna siba naidaba konung chatnabagi aronba asamba lambi amasu khanglakle. Lakpiro itaw animak thintabiraganu. Masidagi poirei amadi nongthang lambi mangkhidanaba haiduna uri amana makhoi anigi makhwangda nakan kisinnarammi. Aduga UCHEK malangbagi isaigi sur aduda lamjinglaga lakle. Amamba marakta makhoi suklaba umang aduda lepa leitana satlammi. Nungthilgi matamda makhoina khongchet asi makha tana sathaudrabanina ahingi matam asida leptana satrabadi makhoigi panthungphamdu yauba ngamloidoribani. Makhoina satliba lambi adu asukki matik yamna phalamde. Tingkhang tumbau nungtek nungbisingna pik thalle. Adugumba khudong thingai oiraba lambi aduda asum lakpa asida poireigi makhong makhut amadi mamai mamittu asok apan kaya nanglammi. Adubu mahak hanba leitana thawna amaka loinana leptana laklammi. Asum tawbana ahing nongyagi matam oirakpa adwaida
laibak phabana siba naidaba konung adugi sanathongda thunglare maduda poiregi masada sinba thungna tairiba ikheng singtu samthoksei wabana sumahak tap tare aduna ahingdumadi konung adugi sanathong adumaktada yarek lamme mathangi numita mahak sanathong adugi thongjau adu hangduklaga wanglaba konung adubu kaba hauraklammi mafamdu angakpagi masakni wang sauraba singdol amagumna konung adusu asukki matik wanglamme makhoina asum leptana kakhalakpa matamda mafamdu taibang miramlen gadi yamna manaramde masi khudingda apik pa khul macha macha kaya marum khundaduna leibagum taurammi adubu taibang miyoi badi kana amata ude khulamana kaksengtana khundai atopa khulamana khoi mayam amana khundaramme asumna khun macha kaya marum thengnaduna laklaba matungda iroi mayam ama khundaba khul macha ama khak thengnarammi mafam aduda leiriba iroi singdu hek yengbada matik magun yamna leiba oina ui iroi mayamdugi manaton aduda hutliba sanarik naring aduna amukka hena makhoigi magun hapagum taurammi poirei amadi mahaki marup anidu iroi singadugi manakta sangsillamme aduga poireina mafam asidagi siba naidaba konung aduna yogadaba kayam yamna watlibage haina hanglamme madugi paukhum moina iroi amana khumlakhi aigi nungsiraba nupa masa mafam asida lairiba aikhoi mayamse siba naidaba konung adubu thiba lakhiba miyoi ngaktani tu mangda uriba sanagi konung asida lairembi amakhak leibani lairembi si aikhoi pumnamakki maharani ni mahaki makhada aikhoi mayamsi leiribani mahakti khwaidagi ina khunba khwaidagi matik magun leiba lairembi ni mahaktana siba naidaba konung adu kadaida lei haiba khangbani nahakna lairembi dugi manakta chatuna mangonda hangjau adubu nupa masa lairembi duna karigumba posak ama saw haina haireklabadi nahakna madu kaidaunungda saruganu karigumba nahakna madu hek sarurabadi nangsu aikhoi iroi onduna mafam sida adumak leiragadabani masidagi poireina iroi adubu thagat wahi khara hairamlaga lairembi dugi konung tamna laklamme konung adugi sanathongdusu matomta hangdorakki asum tauna makhoi konung aduda asum sangsilakpa matamdadi angakpani mafam adudi asukki matik yamna phajarami tasengbamakki lairembi du yamna ina khunba lairembi amani haibadu asumba magni konung adugi mayai maktada mani muktagi tangba lamada theba amagi sangmuk sauba hangoi achauba ama phamduna leirami hangoi asini mafam asiki lairembi du hangoi aduna mahakpu ubada harauna hairakki poirei nahakna mafam asida lakpaduni aina yamna khaurangna ngairibase nangi pusidu awabatana pik thalle aduna ngasi hariba numit asidagidi nahak yamna nunga yaifaba awatpa leitraba punsi amada aina hinghangadoribani mahaki wadu tavada poireina hanglamme matau kamdongna aina awat apa leitana nungaina hingadoribano aigi punsidi awabagi awaba ngaktani haha apangba ai wa haige aise lan thumgi lairembini haujikmak nahakna aibu matop lising kaya thokna khaiduklaga sagadabani nahakna aibu hek sakhiba mitkup aduda ai haksi yamna phajarabi nupi amage satamda onthorakkadoribani masigi matungdagidi aikhoi ani konung asida yamna nungaina awat apa leitana hingminaragadabani lairembi karino nahakna haribadubu aidi pikliba angang nupa masani nahakna nupa masa ama oina lakhiba aduna haujiksu nahak nasamakse angang adum oina khanjaribani nahak haujikti angang ama oidre pakhang mapung pharabani ne asi haiduna sakyeng mingsel ama piduna yanghallamme mahaki sakta madubu uhallamme angakpani ngarang tapisak pikliba angang ama oikhiba poirei ngasidi pakhang phaduna leiramle tauriba mataw asida mahak masadi ngakpana kham thengkhre lairembi aduna amuk makha tana mahakpu matup lising thokna kaklaga sanaba hairaklammi tanja asimaktada mangonda ngasai iroiduna hairakhiba wadu khangning ningsinglakwadagi yamna saungna poireina mahak karigumba amata saroi nangi launam langta aina thugadaba natte hayu siba naidaba konungadu kadaida lei haiba ta u haina hairamme
Matang asida hangoi aduna khakna noktuna mafam adudi nahakna yauba sukngam ngamloi haiduna hairakpaga loinana poirei amadi mahakki marup anidogi akoiba aduda asaubo maijau amana ikoi question halammi mitna kupada makoi ahummak maina waiduna saklammi mataw aduda poirei mamit sejet usinduna laikre adubu angakpagi matawni poireina mamit pangthorakpa matamdadi mahak amadi mahakki marup aniduga yamna wanglaba unna kuppa singdol amada leiramle mafamdu asukki matik yamna ingi atiyadagi ayingba unna leptana taraklammi ayingba nuksisu maikai khangdana sitlammi asum tawba asida malangbadi mathwai thaga dawre masadu tasinduna poireigi lengjum aduda tonglaga ayingba khanglammi adubu mahak poireigi thauna hanthakigani khanduna karisu tawdaba saduna awaba khanglammi nongthangna amuk hairaklammi itaw asumna leibanadi yararoi lao aigi ithak asida tongkhalao aduga sing asidagi nanthakhrase masi natana aikhoina singkhong asida kumthanabagi atopa pambai amata leitre haribu wafamdu poireina yaninglamde adumna tawbaduda mahakki marup nongthanggi thawai soidana mangkhragani haiba mahakna khanglammi adubu nongthangna yadabadagi poirei amadi malangba mahakki mathakta tonglamme aduga singdoldudagi nantharaklammi ikui kuidana yamna thuna singkhong aduda thonglarammi singkhong yorabada nongthanggi masadi sathina soklammi aduga ayingba marakta nantharakpaga oibane mahakki aroiba matam laklammi mahakki marup poireida nungsina yenglamlaga mahakki aroiba oikhre poirei thawai nungaitana kaplammi adubu mahak ninghanaba tawdana mahakki marup adugi thawai yaudaba haksangdu mananganda pokhatlammi ayingba leisilna mamlaba lambi aduda satnanaba lambi thiba hauraklammi mafam adugi akoiba aduda asum yenglakpa matamda asauba turel ama oiduna leiramle turel dugi singdusu ingmankhibana un mapak mayam ama tauduna leirammi areiba thauna pumnamak puthukduna poirei mahakki marup adu poraga malanbaga loinana un mapak amada kakhatlammi aduga turel aduda maikai khangdana tautharaklammi ngaihakki matungda malangbana yamna kallaba ising senthabagi akanba makhol ama taraklammi matamaduda malangbana hairakki itaw mafam aswaida ising saibigumba ama leiba male ising senthabagi makhol aina taba phangi ai paikhatuna nahakki panthangphamdo kadomda leibano haiba yenglakke poireina khummi nate itaw adumna tawgano ayingba marak asida nahakna adumna tawrabadi nangi thawai soidana mak manglagani adubu usek malangbana mahakki wadu yakhidre yamna thuna paikhatkre ngaihak koipai paiduna yengluraba matungda amuk sor thabet honduna poireigi tampakta paiba ngamdaduna pup launa taraklammi aduga tapna hairaklammi itaw mafam asidagi inak nakna ising saibi ama leire aduga aikhoina tongliba ungi mapak asisu maikai du tamna tautharakle itaw nahak waraba suhana ngaihak khanglo ising saibi du da hek tauthakibaga nahak asoi angam amata yauraroi asomna hairamlaga usek malangbadu thawai thakre poireidi mahakki nungsiraba marup anina mahakki damak thawai thakiba aduda yamna nungairamde ngaihakki matungda mahaksu ising saibi aduda tauthakiduna wakhal mangkhre mana wakhal tarakpa matamdadi yamna phajaraba konung amakhakki mamangda taduna leirammi konung adudagi ising saibi amadagi ising senthoraklammi poireina taduna leiramliba mafam adudasu arangba isingna nik launa sona turel amagum seli mahakna turel dugi ising aduda yengluba matamdadi mahak masasi yamna ahal oiduna leiramle matawaduda poireina nongdon thakta yengkhatuna hairaklammi lairembi animak nakhoina pamliba asidi aigi thawai silauduna abokki thawai aduga sinage haina khankraboi phare madumakna aigi abokpu kanba ngamgani hairabadi aigi thawai silauro masi haiduna ising aduda makok lupsillammi adubu mahak ising manung aduda sor honba ngambagumna mahak sor supun phulaklamde adumna tawbaduda mahakna ising adudagi makok non khalakpa matamdadi mahak masasi hanagumna pungkak sauraba angang amada amuk onthokre matawasida poireidi mahaki masada thoklibasi
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ?" ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ." ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ, ꯆꯍꯤ 90ꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ "ꯑꯕꯣꯛ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛ, ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" "ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫